wena bantu bakantona angisafuna phela nibone imicondwana yakho apha. No, baby. Sabonga iphithuba ukuthi ngichaze ukuthi kwenzakaleni baby ngalela langa. Saba uhlisa umoya wazi ukuthi kwenzakaleni ngalela langa baby. Ngibona ukuthi nami yeah. Ngiphathele nama chips nawo baby ngiyazi ukuthi uyathanda wena. Ngibona ngathi sisibhanje labo. The cheap apha ku. Yes. Muntu sacrifice everything for wena muntu happiness kamama nalahla umuhawu ngenxa yakho wena wenzani yangijolela Baby. Tuxole ulixolo nakwenza umuntu uzibona ungcono ngoku bona ngijolela Sithanda sana. Yabona leli ntombazana lokhuluma ngayo leya ukhazini wami. Khazini Ngiyafunga baby wami akangithandana le ngenele ngane leya. Lo muntu lo uzonosisi ngalela langa leli. Ngikhuluma nawe nje uhlala nathi lapha endlini. Anginayo inkosikazi mina baby. Wangazange ngixelele ngokhazini wakho ngoba ngiyaqala ngalo. Baby ngizamile ukwazisa azange ngiphi ithuba lokuthi ngichazeni. Azange ngiphi ithuba baby. Gogo ukhazini uzondibona ngokunjani? Wena khululeka baby, cousin wami nazokhuluma naye futhi uzokuzwisisa into lento oyenzile baby. Noma ngubani angabe nayenze lento leyo. Wena ngivumele nje ukuthi sibe right nanawe. Uyangicolela mos baby. Yazi ngikhumbule njani? Angeke silwe ngendaba kakhazini.